פיין, so אונז האלטן דא דף י' עמוד ב', און מען האט נעכטן געזען אז ס'איז דא א שמועס צווישן רבי אליעזר און רבי יהושע, רבי אליעזר זאגט אין די משנה אז אויב אז אז אויב מען ברענגט א אשם שלא לשמה איז עס פסול, זאגט אים רבי יהושע נישט מסכים, זאגט אים פארוואס זאגט זאגט רבי אליעזר אזוי, כי חטאת כאשם, דאס איז די מסקנא, אזוי ווי א חטאת איז מכפר, און אנהייב זאגט ער א חטאת איז מכפר, און א אשם איז אויך מכפר, און אויב ביי א חטאת איז דאס אז ער איז מכפר איז א סיבה אז שלא לשמה פסל'ט, איז אויך א אשם דאס אז ער מכפר זאל זיין א סיבה אז שלא לשמה זאל פסל'ען. זאגט אים רבי יהושע ניין אז דא א חילוק אז א חטאת איז למעלה מחוט הסיקרא, און נאכדעם זאגט ער אים אז פסח יוכיח, פסח איז זמן הקביעה, און פיין. וואס? חטאת איז מכפר און אשם איז מכפר, ביידע זענען מכפר. און רבי אליעזר געוואלט זאגן אז אזוי ווי א חטאת איז מכפר און שלא לשמה פסל'ט, אזוי אויך איז ביי אשם. זאגט אים רבי יהושע אז ס'איז נישט נישט די זעלבע זאך. פארוואס? ווייל אז א חטאת איז למעלה מחוט הסיקרא. האט די גמרא א קשיא אזוי, ולימא פארוואס האט רבי יהושע געדארפט זאגן פונקט די טענה פון די חוט הסיקרא? איז אמר לו רבי יהושע לא אם אמרת בחטאת שכן דמה למעלה ולימא ליה זאל רבי יהושע זאגן לא אם אמרת בחטאת שכן נכנס דמה לפני ולפנים אויף יום כיפור נעמט מען אריין די בלוט פון די חטאת אריין אין קדשי קדשים און ממילא פיין א חטאת איז special וואס הייסט דו פרעגסט פארוואס א חטאת מען האנדלט דא כאילו די כהן גדול'ס פר האט מען געברענגט דא שלא לשמה און יעצט איז איז דא דא איז meaning ווען ווען ער זאגט אז א אשם א אשם איז בא על חטא, אזוי ווי א חטאת איז בא על חטא. און זאגט אים רבי יהושע, זאגט אים רבי יהושע ניין אז דאס איז, פרעגט די גמרא, לכאורה וואלט ער געקענט טענה'ן, וואלט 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 רבי יהושע געקענט האבן א אנדערע טענה, אז א חטאת איז special ווייל מען ברענגט אריין א חטאת לפני ולפנים. און דאס איז נישט דא ביי אשם. איז. זאגט די גמרא, בחטאות החיצוניות קאמרינן, אז אז רבי אליעזר, רבי אליעזר זאגט, פיין, בסדר, ווען נאר יענע חטאת שלא לשמה איז א פראבלעם, איז איין זאך, ווען נאר די פר כהן גדול איז שלא לשמה איז א פראבלעם, בין איך מסכים מיט דיך, אבער די הלכה איז אז אפילו חטאות וואס מען נעמט ברענגט נישט אריין לפני ולפנים, אפילו זיי אויכעט איז שלא לשמה א פראבלעם, און אויב שלא לשמה דארט איז א פראבלעם ווען ס'גייט נישט אריין לפני ולפנים, איז אויב אזוי איז איז פיין, איז אשם איז פונקט די זעלבע חומרא ווי א חטאת וואס גייט נישט אריין לפני ולפנים, זאגט די גמרא ניין נישט דאס האב איך געמיינט צו זאגן, איך האב געמיינט צו זאגן אז אם נכנס דמה לפנים פסולה, אז ס'דא א הלכה אז ווען מ'נעמט אריין די בלוט פון א חטאת, נישט פון די חטאת הפנימית, מ'נעמט א plain ע חטאת, א חטאת חלב, וואס מ'ברענגט עס אריין אין די היכל, און די הלכה איז אז די גאנצע קרבן ווערט פסול. איז דאס איז נאר unique צו א חטאת. איז וואלט די גמרא געקענט זאגן, אנשטאט זאגן ווי די בלוט למעלה מחוט הסיקרא למטה מחוט הסיקרא, וואס דארט לייגסט דיך אריין אין א פראבלעם אז איך קען דיך זאגן פסח יוכיח, גיי אנדערע route, זאג אז די סיבה וואס א חטאת איז unique איז ווייל די בלוט פון א חטאת מ'ברענגט אריין אין קדשי אין בית המקדש אין די היכל איז פסל'ט עס די קרבן, זאגט די גמרא אית ליה לר' אליעזר אף אשם, ר' אליעזר האלט אז די זעלבע זאך וועט זיין ביי אשם, און מ'וועט עס באלד זעהן, ר' אליעזר האלט אז ווען מ'נעמט די בלוט פון א אשם אריין אין היכל איז די הלכה איז אז די קרבן ווערט פסול און ממילא דאס איז נישט קיין factor. זאגט די גמרא איז דא א אנדערע טענה, ער וואלט געקענט זאגן, דו ווייסט פארוואס א חטאת שלא לשמה איז א פראבלעם נישט קיין מכפרת על חייבי כריתות, ווייל א חטאת איז מכפר אויף חלב, אויף דם, אויף real, אויף די big, אויף די גרויסע זאכן, נידה, שבת, גרויסע שווערע עבירות האבן א כרת, א אשם איז פאר קלענערע עבירות, איז אויב אזוי, א חטאת, דו ווייסט וואס א חטאת שלא לשמה, ווייל א חטאת איז מער sensitive, ער איז א heavier קרבן, ער איז מכפר אויף גרעסערע זאכן. זאגט די גמרא, מחטאת דשמיעת הקול, ווייל ס'איז דא חטאת פון שמיעת קול, א עולה ויורד, וואס די הלכה איז א עולה ויורד דארף אויך זיין לשמה, און א עולה ויורד וואס איז שלא לשמה איז אויך פסול, און דא איז נישטא קיין כרת, ווייל דא איז איינער פון שמיעת קול, יא דאס מיינט אז ער האט געהערט בית דין א שביעת העדות whatever ס'איז, און די הלכה איז אז ער דארף ברענגען א קרבן עולה ויורד, און דאס איז א חטאת, און דאס דארף זיין שלא לשמה, און דא איז נישטא, און דאס דארף זיין לשמה, און דא איז נישטא קיין כרת. פיין, זאגט די גמרא איך האב א אנדערע קשיא, ער וואלט קענען זאגן שכן טעונה ארבע מתנות, א חטאת דארף ארבע מתנות, א אשם איז שתי מתנות שהן ארבע, איז אויב אזוי איז פארגעס צו ס'איז למעלה מחוט הסיקרא למטה מחוט הסיקרא, again די סיבה וואס די גמרא וויל אלע די תירוצים איז ווייל דעמאלטס קענסטו מיך נישט זאגן פסח יוכיח, און ס'איז דו קומסט מיט א בעסערע position, יא רבי יהושע קומט אריין מיט א קשיא וואס מ'קען נישט אפפרעגן, עס קומט ער אריין קלארער, און פרעגט די גמרא פארוואס זאגסטו נישט אז א חטאת איז געבט מען פיר מתנות, א אשם געבט מען צוויי מתנות, זאגט די גמרא כרבי ישמעאל דאמר כל הדמים טעונין ארבע מתנות, און רבי ישמעאל האלט אז א חטאת דארף. I'm sorry, א אשם דארף אויך ד' מתנות. זאגט די גמרא, אבער יא, גערעכט ס'דארף ד' מתנות, אבער די ד' מתנות טוט מען ביי צוויי קרנות, פשט איז אז אנשטאטס געבן א שתי מתנות אן ארבעט, דאס מיינט גיין אויף די corner און שפריצן אויף א וועג ווי ס'וועט גיין אויף ביידע זייטן, האלט ער אז מ'לייגט אויף די זייט פון די corner אויף די זייט פון די corner, איז ס'קען זיין ס'גייט זיין צוויי קרנות סוף כל סוף איבערגעבליבן וואס מ'האט זיי נישט געטאטשט. Right, ווייל וואס דו גייסט טון איז, אויב דו נעמסט, יא, אויב דו האסט דא א, דאס איז די מזבח, און דו מאכסט איין איין דו שפריצט דא, דו שפריצט דא, יא? און נאכדעם, מען רעדט דאך לויט די מאן דאמר וואס האלט אז א אשם דארף אויך, יא? So מען האט געלייגט דא איין איין מתנה, מען געלייגט דא נאך א מתנה, מען געלייגט דא א מתנה, מען געלייגט דא נאך א מתנה. די צוויי קרנות האבן גארנישט באקומען, right? So אפילו דער רבי ישמעאל וואס האלט אז אלע קרבנות דארפן האבן פיר מתנות, דאס איז אויף די אופן וואס מען האט גערעדט פון, ס'איז basically פונקט אזוי ווי שתי מתנות שהן ארבע, נאר דו דארפסט עס טון אויף א אופן אז דו טוסט עס individually, אבער די אנדערע צוויי קרנות האבן נישט באקומען קיין מתנות, דאס איז unique ביי א חטאת. און דאס וואלט ער געקענט טענה'ן אז אפילו לויט דיך וואס דו זאגסט אז מען דארף יא פיר מתנות ביי א אשם, אבער נאך אלץ איז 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 עס דארף נישט זיין אויף אלע ארבע קרנות. און ממילא פארוואס האט רבי יהושע גע choose ט צו פרעגן שכן למעלה, דמם למעלה וואלט געקענט זאגן אז עס דארף ארבע קרנות. גמרא ביסט גערעכט. לטעמיך אבער איז דא אנדערע זאכן וואס מיט דעם איז אויך א חטאת unique. הא איכא אצבע. א א נארמאלע אלע אנדערע קרבנות שפריצט מען די בלוט מיט די מזרק. א חטאת טונקט די כהן איין זיין פינגער און ער שמירט עס, דאס איז unique ביי א חטאת. והא איכא קרן, והא איכא חידא, עס דארף זיין on top, נישט סתם למעלה מחוט הסיקרא, עס דארף זיין אויף די actual קרן פון די מזבח, וואס דאס איז וואס דאס איז ממש unique, ס'איז special אז נישט דא דאס ביי נאך קרבנות. אלא מוזטו זאגן חד מתרי תלת טעמי נקא. פיין, רבי יהושע האט גענומען, ס'איז דא אפאר זאכן וואס מאכן א חטאת unique. א חטאת איז unique ווייל ס'איז דמה למעלה מחוט הסיקרא, א חטאת איז unique ווייל ס'דארף זיין אויף די חודה של קרן, א חטאת איז unique ווייל ס'דארף זיין באצבע, דאס מאכן א חטאת unique, פיין, רבי יהושע האט געפיקט איינע פון די זאכן, ער מוז נישט זאגן אלע, ער דארף זאגן די גאנצע laundry list, ער האט געזאגט איינע פון די זאכן, אבער די idea איז אז די סיבה פארוואס א חטאת שלא לשמה איז פסול און נישט א אשם איז ווייל חטאת איז unique אין זאכן וואס א אשם איז נישט, און ממילא דאס איז דאס איז די שקלא וטריא. אמר מר. אמר דער רבי יהושע לא אם אמרת. לימא ליה רבי אליעזר, זאגט די גמרא, פיין, לאמיר יעצט צוריק גיין צו וואס רבי יהושע האט יא געזאגט. So אונז האבן געהאט כל מיני זאכן וואס רבי יהושע וואלט ווען געקענט זאגן. וואס זאגט ער למעשה? רבי יהושע זאגט אז א חטאת איז special ווייל ער גייט למעלה מחוט הסיקרא versus אשם. זאגט די גמרא, פארוואס וויל, די גמרא וויל פארשטיין איין זאך, פארוואס איז רבי אליעזר convinced, I'm sorry, פארוואס איז רבי יהושע convinced אז רבי אליעזר האלט נישט אז א אשם גייט אויך למעלה מחוט הסיקרא? אפשר, meaning אזוי, ס'מוז זיין אז ווען רבי יהושע רעדט צו רבי אליעזר ווייסט ער אז רבי אליעזר איז מסכים צו אים אז א אשם איז נישט למעלה מחוט הסיקרא. די גמרא וויל וויסן פארוואס איז אזוי קובע, ווער זאגט דיך? ולימא ליה רבי אליעזר, אשם נמי דמא למעלה. אמר אביי, ניין דאס קען מען נישט זאגן, אשם דמא למעלה לא מצית אמרת, ס'איז נישט מעגליך אין די וועלט, פארוואס? ווייל קל וחומר מעולה, מה עולה וואס איז א הייליגע קרבן שהיא כליל די גאנצע גייט פון די מזבח מען עסט נישט גארנישט, און מיט דעם אלעם דמא למטה, אשם שאינו כליל לא כל שכן. און ממילא אויב אפילו דעם גרויסן עולה וואס איז כליל לאישים, אפילו ער איז למטה, איז אויב אזוי די אשם איז זיכער למטה. זאג מיר איך קען עס אפברענגען, מה לעולה שכן אינו מכפרת, א עולה איז נישט מכפר, און מיט און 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 וועגן דעם אפשר אפשר למעלה מחוט הסיקרא איז reserved פאר חשוב'ע קרבנות וואס זענען מכפר. יעצט זאגסטו א עולה איז חשוב, ער איז טאקע חשוב אבער נישט מכפר. זאגט די גמרא חטאת העוף וואס דאס איז יא מכפר תוכיח אז ער גייט אויך אונטן, א חטאת העוף אפילו אונז האבן געזאגט א חטאת גייט אויבן אבער חטאת העוף גייט אונטן, און א חטאת איז אויב אזוי איז קענסטו מיר נישט זאגן אז כפרה איז א סיבה פארוואס עפעס זאל גיין למעלה מחוט הסיקרא ווייל א חטאת העוף איז מכפר און ער גייט אונטן. זאגט די גמרא ניין, מה דאך חטאת העוף שכן אינו מזבח, א חטאת העוף איז נישט קיין זבח, יא ער איז נישט קיין שחיטה, ער איז א מליקה, ער איז א אנדערע מין, ער איז א different animal. Quite literally. און וועגן דעם איז איז כסלו נישט דא, ער נישט קיין factor דא. און ממילא קען איך ווייטער צוריק גיין צו מיין טענה אז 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 כ'האב א קל וחומר פון עולה. אז מה דאך א עולה וואס איז כליל איז ניין I'm sorry. בין איך צוריק געגאנגען צו די פירכא. כ'בין צוריק געגאנגען צו די פירכא וואס זאגט אז א עולה מה לעולה שכן מכפרת. איז זאגט די גמרא. וואס? דאס איז די ווארט. So ווי זעמער אונז? אונז האמיר געזאגט, און די גמרא געוואלט וויסן, פארוואס קען א אשם, פון ווער זאגט א אשם איז נישט למעלה? האט די גמרא געזאגט קל וחומר פון עולה. די גמרא זאגט א עולה איז נישט מכפר, חטאת העוף יוכיח. זאגט מיר חטאת העוף איז א מין איז נישט קיין מין זבח, so דו קענסט נישט אריינברענגען דא אין די picture. זאגט די גמרא עולה יוכיח אז ער איז יא א זבח און ער גייט אונטן. זאגט די גמרא ניין, מה לעולה שכן אינו מכפר. חזר הדין, לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה. ס'דא א עולה מיט א חטאת העוף, הצד השוה שבהן שם קדשי קדשים ודמו למטה, אף אני אביא אשם שקודש קדשים ודמו למטה. Beautiful. איז פון א מה הצד? אז הצד השוה צווישן א עולה און א חטאת העוף, וואס ביידע זענען קדשי קדשים, ביידע זענען דמו למטה, און ממילא אשם אויכעט איז קדשי קדשים און דמו למטה. אמר ליה רבא מפרסקי לרב אשי, ולפרוך, מ'קען אפפרעגן די צד השוה, מה להצד השוה נישט קיין אין להם קצבה. די צד השוה האט נישט קיין קצבה ווי אלט, וואס די עידזש פון די, וויפיל געלט I'm sorry, די בהמה דארף קאסטן, אדער די פייגל, תאמר באשם שיש לו קצבה. און היות א אשם האט א קצבה וואס האט א amount פון געלט וויפיל ער דארף קאסטן זעט מען אז ער איז זייער specific, און ממילא אויב עס איז אזוי specific איז דעמאלטס קען זיין אז ער גייט יא למעלה מחוט הסיקרא. און ווי אזוי ווייסט מען אז ער גייט נישט למעלה מחוט הסיקרא? קענסט מיך נישט ברענגען קיין ראיה פון א עולה און א חטאת העוף, ווייל עולה און א חטאת העוף איז נישט זעסטו די תורה נישט מקפיד וויפיל ס'קאסט. זאגט די גמרא, אלא היינו טעמא דרבי אליעזר, ווי אזוי ווייסט מען אז רבי אליעזר האלט אז אשם איז גייט למטה מחוט הסיקרא, דאמר קרא הכהן מחטא אותה, אותה דמה למעלה, דארט רעדט מען פון שמירן די בלוט, אותה דמה למעלה ואין דמו של אחר למעלה, נישט דא עפעס אנדערש וואס דמו איז למעלה, זאגט די גמרא, אי הכי, חטאת נמי נימא, דער רבי אליעזר וואס האלט אז א אשם שלא לשמה איז א פראבלעם, חטאת נמי, אותה לשמה וואלט מען געקענט דרש'נען, לשמה כשרה שלא לשמה פסולה, הא שאר זבחים including אשם בין לשמה בין שלא לשמה כשרה. אויב אותה זאגט דיך אז דאס איז unique, און וועגן דעם אפילו ר' אליעזר איז מודה אז די בלוט פון אשם גייט למטה ווייל ס'שטייט ביי די שמירה פון די חטאת שטייט אותה און אונז דרש'ענען אותה למעלה און that's it, איז פונקט אזוי וואלט מען געדארפט דרש'ענען ביי די לשמה אז אותה א חטאת איז לשמה אבער א אשם איז נישט לשמה איז אויך כשר. און ר' אליעזר פארשטייט זיך דרש'נט דאס נישט ווייל דאס איז די גאנצע קעגן די גאנצע שיטה פון ר' אליעזר. גמרא ההיא אותה פון, זאגט די גמרא, דו קענסט נישט זאגן ווייל די אותה פון א חטאת מוזטו זאגן אז לאו דווקא, פארוואס? דא שייר פסח, ווייל פסח איז שלא לשמה אויך א פראבלעם. זאגט די גמרא okay, אבער הכא נמי לאו דווקא דהא שייר עולת העוף. א עולת העוף די הלכה איז ער גייט למעלה מחוט הסיקרא. א עולת העוף, די איינציגסטע אנדערע, ס'איז דא א חטאת וואס גייט למעלה מחוט הסיקרא און א עולת העוף, that's it. יעצט א עולת העוף גייט למעלה מחוט הסיקרא, און ממילא פונקט אזוי ווי דו האסט געזאגט אז אותה ביי לשמה קען נישט זיין אז ס'קומט דא צו מוציא זיין אשם ווייל ס'איז נישט דווקא ווייל ס'איז דא פסח, איז אותה ביי חטאת איז אויך לאו דווקא למעלה מחוט הסיקרא ווייל ווייל עולת העוף, זאגט די גמרא עולת העוף איז נישט קיין factor ווייל בזביחה מיהא לא שייר מידי, ווען מ'רעדט פון די סוגיא פון זביחה האט מען גארנישט איבערגעלאזט. גערעכט, בזביחה. בזביחה. ניין, בזביחה, בזביחה. איז די איינציגסטע קרבן, איז די איינציגסטע בהמה וואס מען שעכט. א עולת, א עולת העוף איז א מליקה, איז א אנדערע, איז א אנדערע מין זאך, עס איז נישט די ד' מתנות, איז א אנדערע, איך מיין אז עס איז נישט ד' מתנות, איך געדענק נישט, קען זיין ס'איז יא ד' מתנות, עס איז, מען קוועטשט אויס די בלוט, ניין ד' מתנות זיכער נישט, אבער מען קוועטשט, עס איז א אנדערע סיסטעם, עס איז נישט, עס איז נישט די זעלבע זאך. זאגט די גמרא, בזביחה אבער לא שייר מידי, ואיבעית אימא מני רבי אלעזר ברבי שמעון היא דאמר, האי מקום לחוד והאי מקום לחוד. רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז בכלל ס'איז צוויי אנדערע פלעצער, די אפילו א עולת העוף גייט טאקע למעלה מחוט הסיקרא, אבער מען לייגט אים נישט אין די זעלבע פלאץ ווי מען לייגט די חטאת. דתניא, דמם התחתונים ניתנים מחוט הסיקרא למטה, העליונים מחוט הסיקרא למעלה. פיין. איז יעדער איינער וואס גייט למטה גייט למטה, יעדער איינער וואס גייט למעלה, ווער איז יעדער איינער? די חטאת מיט די עולת העוף, זיי גייען למעלה, יעדער אין די זעלבע פלאץ. רבי אלעזר אמר רבי אלעזר רבי שמעון ניין, במה דברים אמורים בעולת העוף, אבל בחטאת בהמה היא עצמה אינה נעשית אלא על גופה של קרן. ס'איז נישט למעלה, מ'קען נישט סתם לייגן anywhere למעלה מחוט הסיקרא, דו דארפסט לייגן ממש אויף די קרן אליין, און ממילא איז נישט קיין צוויי, ס'איז נישט די זעלבע פלאץ, ס'איז צוויי אנדערע פלעצער, און און פיין. און וועגן דעם און איז בעצם חטאת איז די איינציגסטע וואס איז דארט, אותה, און ס'איז אותה דווקא, פשט איז זיי זאגן מיר נישט אותה קומט ווייל עולת העוף, ווייל עולת העוף גייט טאקע נישט אין די פלאץ פון אותה. איז פיין. לסיכום ווי זעמיר דא? אונז האבן געהאט א שמועס צווישן רבי לעזער רבי שיע, רבי לעזער האט געזאגט אז א אשם אויכעט שלא לשמה איז א פראבלעם, און האט אים רבי שיע צוריק, פארוואס ווייל ס'איז מכפר, האט אים רבי שיע געזאגט מה לחטאת שכן ניתן דמו למעלה, פרעגט די גמרא, רבי שיע, וויאזוי ווייסטו אז רבי אפשר אפשר איז א אשם אויך דמים למעלה? האט די גמרא געזאגט ניין, אותה, אותה און that's it. גייען מיר צוריק צו וואס מ'האט דערמאנט בקיצור נמרץ פריער, אז ווען מ'נעמט אריין בלוט אין פון א חטאת אין די בית המקדש פסל'ט עס די קרבן. תנן התם שהיה רבי עקיבא אומר, כל הדם שנכנס אל ההיכל לכפר, any בלוט וואס מ'נעמט אריין אין די היכל, וואס איז נישט געמאכט פאר דעם פארשטייט זיך, פסולים. פסל'ט עס די קרבן, any קרבן. חכמים אומרים, חטאת בלבד, נאר א חטאת, רבי אליעזר אומר אף האשם, שנאמר כחטאת כאשם. בשלמא רבי אליעזר כדאמר טעמא, רבי אליעזר קומט מיט א פסוק, ער זאגט אויכעט א אשם, אויכעט א אשם, ווייל קיין חטאת כאשם. אלא רבנן, מאי טעמא איז דווקא א חטאת, אמר רבא אשם, נכנס דמו לפנים פסול לא מצית אמרת. דו קענסט נישט זאגן אז ארייננעמען די בלוט פון א אשם זאל פסל'ען א אשם. פארוואס? זייער סימפל, קל וחומר מעולה. מה עולה שהיא כלול נכנס דמו לפנים כשרה, אשם שאינו כלול לא כל שכן. אה, זייער גוט, אונז זעמיר זייער familiar מיט דער קל וחומר. אז אויב א קרבן עולה וואס איז מער חמור פון א אשם, ער גייט אריין איז נישט קיין פראבלעם. יעצט, basically וואס עס sound דא איז אז די הייליגער א קרבן איז, די מער מסתבר אז ס'וואלט געווען א פסול. די נקודה די נקודה שבו איז ווייל די הייליגער א קרבן איז לכאורה די מער sensitive ער ווערט, און מ'קען ווייניגער פאטשקענען מיט אים. און און ממילא האסטו אים אריינגעברענגט ווי ער טאר נישט ווי ער טאר נישט גיין, איז איז דעמאלטס אויב איז איז דאס א פסול. יעצט אונז די פסוק זאגט ביי חטאת אויב מ'נעמט עס אריין איז חטאת איז זיכער, די שאלה איז נישט וועגן חטאת. חטאת איז כולי עלמא מודה מ'ברענגט נעמט עס אריין לפנים איז א פסול. די שאלה איז לויט רבי עקיבא any קרבן, לויט רבי אליעזר איז נישט any קרבן, א חטאת מיט א אשם, און האט א פסוק חטאת כאשם. איז פרעגט די גמרא די רבנן, וואס פארוואס זענען נישט מסכים צו רבי אליעזר? זאגט ער ווייל אויב א עולה, אויב די גרויסע חשוב'ע עולה, נעמסט אריין זיין בלוט, איז די הלכה איז אז ס'פסל'ט עס נישט, איז קל וחומר, קל וחומר, וואס? א חטאת. I'm sorry, קל וחומר א אשם. זאגט די גמרא, ניין, דאס איז נישט קיין קל וחומר, פארוואס? וועגן מה לעולה שכן אינו מכפרת, א עולה איז נישט מכפר, און וועגן דעם נעמסטו אים אריין, נו, עט אים נישט שאטן. אבער א אשם וואס איז מכפר אפשר איז ער מער סענסיטיוו, זאגט די גמרא מנחת חוטא תוכיח, א מנחת חוטא, א מנחת חוטא וואס דאס איז בעצם, דאס איז א מנחה פאר איינער וואס עס איז במקום החטאת, און מען נעמט אריין די קמיצה, א קמיצה דארף מען מקריב זיין אויף די מזבח, די קמיצה איז במקום די דם, און אנשטאטס ברענגען די קמיצה פון די מזבח האט מען גענומען די קמיצה און מען האט עס אריינגעברענגט אינעווענדיג ווי די הלכה איז אז ס'איז כשר ויושר, איז נו, איז אויב אזוי איז איז זעהסטו אז אז עס האט גארנישט צו טון מיט מכפר. פיין. זאגט די גמרא ולימא חטאת העוף תוכיח. אז א חטאת העוף תוכיח אז דאס פסל'ט נישט. זאגט די גמרא חטאת העוף בעיא דרבי אבהו ני. ס'איז א איבעיא אין די גמרא שפעטער, און איך ווייס נישט פארוואס דו האסט decided אז מ'האט דאס שוין גע solve ט, און ממילא לייגן מיר דאס אין די זייט. מ'קען נישט אראפברענגען חטאת העוף אויפן טיש דא. okay. זאגט די גמרא וליפרך מה למנחת חוטא. okay, so אונז האבן יעצט אפגעפרעגט, אונז האבן געזאגט אזוי. אונז האבן א קל וחומר, ווי אזוי ווייסטו אז א אשם איז ווערט נישט פסול מ'נעמט עס אריין? א קל וחומר פון א עולה, אבער עולה איז נישט קיין פראבלעם איז א אשם נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא ניין, א עולה איז נישט מכפר. זאגט ער ניין ס'האט גארנישט מיט כפרה ווייל אפילו א אזא מין זאך וואס איז יא מכפר, למשל א קמיצה פון א מנחת חוטא, און פסל'ט אויך נישט ווייל ס'דארף זיין דווקא א קרבן חטאת standard חטאת that's it. Anything else פסל'ט נישט. זאגט די גמרא איך קען דיך אפפרעגן דו ווייסט וואס א מנחת חוטא איז נישט קיין פראבלעם, נישט קיין איינער מין זבח. זאגט די גמרא אה איך קען דיר געבן עולה תוכיח וחוץ דער לא זרע ולא ירא ולא הצד השוה שבהם שהם קדשי קדשים ונכנסים ונכנסים לפני ולפנים כשרים אף אינם יושבים שקדשי קדשים ונכנסים לפני ולפנים כשר. נו מיר okay, זיי פראבלעם, איך איך קען גיין מיט דיך, איך האב אזוי, איך האב exhibit A איז א עולה, וואס דאס איז די הייליגסטע קרבן וואס איז נאר דא, כולל לאישים. די אנדערע זייט איז דא א מנחת חוטא וואס דאס איז מכפר. צד השוה, זיי זענען ביידע קדשי קדשים. ביידע ווען זיי אויב זיי גייען אריין אין בית המקדש אינעווענדיג אין די היכל, די הלכה איז אז זיי פסל'ען נישט דעם קרבן. קענסט מיך נישט זאגן נישט קיין מכפר, פארוואס? קענסט מיך נישט זאגן אז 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 נישט קיין איינער מכפר, ווייל מנחת חוטא מכפר. קענסט מיך נישט זאגן ווייל ס'נישט א זבח, ווייל א עולה איז א זבח. צד השווה שבהם אז ס'איז בסדר ווילאנג ער הייסט נישט חטאת. That's it. יא, אבער אמר ליה רבא מברניש, פריער האט צו רבא געטענה'ט איינער וואס האט געהייסן אויך די אינטערעסאנטע נאמען, ווי האט ער געהייסן פריער? פריסקמע, ניין דאס איז נעכטן געווען. פיין, רבא האט היינט conversations מיט אידן מיט אינטערעסאנטע נעמען. יא. ניין יענץ איז, ניין ער הייסט רבא און ער קומט פון פראסקיא, ס'איז א צווייטע זאך, ער רעדט צו רב אשי. Anyway, oh ניין ניין ניין, ס'איז אויך, יא ס'איז די זעלבע זאך. יא רבא'ס מיט אינטערעסאנטע נעמען רעדן היינט צו רב אשי. אמר ליה רבא מברניש לרב אשי, ער קען אים זאגן, וליפרך מה להצד השווה שכן אין להם קצבה. די זעלבע זאך ווי פריער, אז ס'איז נישטא קיין שום amount וויפיל א עולה דארף קאסטן אדער וויפיל א מנחת חוטא דארף קאסטן, מה שאין כן א אשם טאמער בוש ויש לו קצבה. איז אויב אזוי דאס קען נישט זיין די טעם פון די רבנן. איז ווען די רבנן זאגן אז א אשם איז כשר אויב ס'גייט אריין אין בית המקדש, זיי האבן נישט קיין proof, זיי האבן נישט קיין צד השווה, זיי האבן גארנישט. נו, אלא היינו טעמא דרבנן דמקרא דמא. דמה של זו איז א פראבלעם אויב עס גייט אריין אינעווענדיג ולא דמה של אחר, ואידך, און וואס טוט ר' לעזער? דמה ולא בשרה. אז ביי א חטאת אדער א אשם לשיטתו איז די וואס פסל'ט די קרבן איז נאר אויב מ'נעמט אריין די בלוט נישט די בשר, ואידך דם דמה ואידך דם דמה לא דריש. ביוטיפול. בשלמא דרבנן גייען מיר צוריק צו אונז האבן א מחלוקת רבנן און ר' לעזער'ן וואס די הלכה איז ביי דם אשם וואס מ'נעמט אריין לפנים. בשלמא דרבנן דם אשם. ניין, נישט יענע מחלוקת, יענץ איז אויך א גוטע מחלוקת האט מען געהאט דארט, אבער נישט פון דעם גיימיר יעצט רעדן, אונז גיימיר צוריק צו די משנה, וואס דא מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים אויב א אשם שנשחט שלא לשמו צו ס'איז כשר אדער פסול. איז בשלמא דרבנן דאמרי אשם ששחטו שלא לשמו כשר, היינו דאיתקש מנחה לחטאת מנחה לאשם. so, א מנחה, עמיר זעהן אין א האלבע second, איז דא א היקש פון מנחה צו חטאת און מנחה צו אשם. און אונז האבן וואס צו טון מיט ביידע, לויט די חכמים. לויט רבי אליעזר גייט דאס זיין א פראבלעם. לאמיר זען. דתניא רבי שמעון אומר, קודש קדשים היא, א מנחה, כחטאת כאשם, וכאשם. יעצט קענסטו מיך זאגן אדער כחטאת אדער כאשם. וואס דארפסטו מיך זאגן ביידע? על כרחך איז דא א דין אין א מנחה וואס דאס איז unique אין איין נקודה צו א חטאת און איין נקודה צו א אשם. איז אזוי. מנחת חוטא הרי כחטאת, לפיכך קמצה שלא לשמה פסולה. מנחת נדבה הרי כאשם לפיכך קמצה שלא לשמה כשרה. די קמיצה איז די אקט וואס מען טוט דא די עבודה ביי די ביי די ביי די חטאת, right? די שחיטה כאילו. דאס איז די קמיצה. so יעצט אויב איינער איז קומץ א א מנחה שלא לשמה איז א פראבלעם אדער נישט? זאגט די תורה כחטאת כאשם. ס'ווענדט זיך וואסערע מין מנחה דאס איז, אויב ס'איז א מנחת חוטא איז ער א חטאת איז כחטאת, און אויב די קמיצה שלא לשמה איז א פראבלעם, אבער אויב ס'איז נישט קיין מנחת חוטא, לאמיר זאגן ס'איז א מנחת נדבה, איז יעמאלט איז עס כשר, איז עס כשר ווי אשם. איז פארשטיי איך לויט די חכמים וואס זאגן אז חטאת און אשם זענען uniquely different אין לשמה, פארשטיי איך פארוואס די תורה דארף מקיש זיין א מנחה סיי צו א חטאת סיי צו א אשם. אלא לרבי אליעזר למאי הלכתא אישתיש מנחת לחטאת ומנחה לאשם. שמעון ר' חייא דאך דער רבי שמעון, ס'איז דא נאך, ס'איז דא רבי שמעון פאר דיך, ס'איז דא רבי שמעון פאר מיך אויך, רבי שמעון הכהן, ס'איז דא ס'איז דא רבי שמעון אויך, וואס זאגט ער? ער האט אויך די רבי שמעון, דתנן, שלא בכלי שרת פסולה, א מנחה וואס מ'האט געפראסעסט נישט אין א כלי שרת איז פסול, א מנחה דארף זיין אזוי, מ'דארף נעמען די מעהל, מיט די oil, מיט די לבונה, whatever די specific מנחה האט, מ'דארף מ'דארף אריינלייגן אין א כלי שרת, דאס איז לכולי עלמא, דאס דאס, אויב נישט איז נישט קיין מנחה, so מ'לייגט עס אריין אין א כלי שרת. יעצט מאכט מען א קמיצה, מען נעמט דעם קמיצה און מען לייגט אריין די קמיצה אריין אין א אנדערע כלי שרת, און מיט די כלי שרת נעמט מען די קמיצה צו די מזבח און מען ווארפט אריין אין די פייער די קמיצה. יא דאס איז די process. כלי שרת number two, דארף מען אים האבן אדער נישט? די ערשטע תנא קמא זאגט זיכער יא, שלא בכלי שרת פסולה, רבי שמעון מכשיר, רבי שמעון זאגט ס'איז okay, ואמר רבי יהודה בריה דרב חייא מאי טעמא דרבי שמעון, ווי ווייסט רבי שמעון אז דאס איז גוט? אמר קרא קודש קדשים היא כחטאת כאשם, וואס מיינט כחטאת כאשם? בא לעובדה ביד, עובדה בימין כחטאת, אויב ער וויל טון די עבודה מיט זיין האנט, טו קען עס טון, א חטאת שפריצט מען, אונז האבן דאך פריער געשמועסט אז ס'דא א חילוק צווישן די וועג ווי אזוי מען שפריצט א חטאת און ווי מען שפריצט א אנדערע קרבן, צום ביישפיל א אשם. א חטאת טונקט מען איין די פינגער און מען לייגט אזוי, דאס הייסט עובדה ביד, די זריקה כאילו, די application פון די דם אויף די מזבח איז ביד, און ביי א אשם איז עס מיט א מזרק, מען שפריצט עס. זאגט די תורה כחטאת כאשם, do whatever you like, דו ווילסט עס טון מיט די הענט, מאך עס מיט די הענט, ווילסט טון מיט א כלי, מאך עס מיט די כלי, טו וואס דו ווילסט, דאס איז כחטאת כאשם, beautiful, כפתור ופרח. מאי טעמא דרבי חייא, מאי טעמא דרבי שמעון אמר קרא קודש קדשים כחטאת כאשם, בא לעובדה ביד עובדה בימין, כחטאת. בכלי, אויב וויל ער עס טון מיט א כלי, עובדה בשמאל, כאשם. so, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. בכלי, אדער בשמאל לכאורה. ווייל בדרך כלל אלע עבודות דארפן זיין מיט די רעכטע האנט. רבי שמעון זאגט אז אז ס'איז כשר בשמאל. okay, פיין. יא רבי שמעון איז מכשיר אויב מ'איז זורק בשמאל, ס'איז א חידוש בעצם. נישט דא. די חכמים האלטן יא, יא, מיני די חכמים האלטן אז אלעס דארף זיין ימין, נישט דא אזאך, דו קענסט נישט טון אן ימין. דו האלטסט עס מיט, דו האלטסט מיט ימינו. יא sure, אבער טוטס מיט די שמאל איז לויט די חכמים איז פסול, זרק בשמאל פסול, ורבי שמעון מכשיר. so רבי שמעון לערנט ארויס אז ס'איז גוט, פארוואס? לערנט ארויס פון אשם, ווייל רבי שמעון האלט אז, בקיצור, ס'איז דא דא א רבי שמעון לשיטתו. anyway, איז דאס טוט רבי שמעון מיט די חטאת כאשם. זאגט די גמרא רבי שמעון, האי קרא מפיק ליה להכי און מפיק ליה להכי. איך פארשטיי נישט. איז רבי שמעון ווי גייט ער וויסן אז א קמיצה, וואס טוט רבי שמעון? רבי שמעון, א מינוט, רבי שמעון, האי קרא מפיק ליה להכי מפיק ליה להכי. ער לערנט ארויס מצד אחד לערנט ער כי חטאת כאשם אז מען קען טון די עבודה בימין אדער בשמאל אדער מיט א כלי, דאס איז איין זאך. און וואס איז די אנדערע כי חטאת כאשם? אז שלא לשמה לשמה. איז האבן מיר דאך דא צוויי ברייתות פון רבי שמעון. איין איין זאגט רבי שמעון אז לשמה און שלא לשמה. יא דאס האבן מיר דאך געזען, כי רבי שמעון לכל. ביידע דא קומען פון רבי שמעון, און ביידע פון די רבי שמעון'ס base ן זיך אויף די פסוק כי חטאת כאשם. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. so איך פארגין רבי לעזער, איך פארגין דער תנא קמא, זיי זענען מסודר. די איינציגסטע מענטש וואס איז נישט מסודר איז רבי שמעון. ווייל ער נוצט כי חטאת כאשם פאר צוויי אנדערע מיני לימודים. איינס איז צו זאגן אז א מנחת חוטא שלא לשמה איז פסול, און די און versus א א מנחת נדבה אזוי ווי אשם, און די אנדערע איז צו זאגן צו די עבודה דארף זיין בימין אדער נישט. זאגט די גמרא, רבי שמעון, האי קרא מפיק ליה להכי מפיק ליה להכי, זאגט די גמרא ניין, עיקר קרא לכדרבי יהודה בריה דרב חייא דאתא, און מנחת חוטא דפסילה שלא לשמה, און דאס אז א מנחת חוטא איז פסול שלא לשמה, איז טעמא אחרינא. פארוואס? ווייל חטאת טעמא מאי, פארוואס איז א חטאת פסול שלא לשמה, דכתיב בה היא, מנחת חוטא נמי כתיב בה היא. ולרבנן למאי הלכתא איתקש אשם לחטאת, פארוואס שטייט כי חטאת כאשם? לומר לך, מה חטאת טעונה סמיכה אף אשם טעון סמיכה. פיין. ווען איז מנחה? 20. ווען? מ'האט פינף מינוט? אה, ביי מיך, ביי מיך שטייט 20. אה, זאגסט וועגן דעם האט מען נאך פינף מינוט. הא? okay, זאלן זיי האבן זיך דארפן דא אפשטעלן.